Ora ku un mucha di FAVI ta wòrdu siña e parti di skibi, e ta siña tambe kon e pronunsiashon ta. Dus a, kon ta bis'é a, kon bo ta hasi uso di e a. E ui, e, dus e tur e parti gramátiko tambe ta bin erbij. Lokual e ventaha, mi ta yam'é un ventaha pa e mucha blind òf e mucha siego ta ku e banda di por ta siña e alfabèt, ta siña e e idioma, ta haya algu èkstra ku manera di ta e begrip di ful e palabra. Esei ta hasi ku nan kapasidat pa siña ta un poko mas haltu. Dus kòrda, dus hoofdrekenen, kòrda nan abilidat pa kòrda informashon ta hopi mas mihor desaroyá. Pasobra no ta solamente nan ta kòrd'é dor di skucha, pero nan ta kòrd'é dor di mishi i rekonosé, dus nan ta sintié. Dus e ta un dubbel efèkt ku tini i nos di FAVI ta promové pa e mucha por saya mas konosementu ku ta posibel, pa nan ta un tiki mas delantá. Pakiko? Pasobra ora ku nan ta den klas nan tin ku pone èkstra atenshon, lokual ku un mucha ku ta mira vidente wak, ta mi por hon wak e i kla, e mucha blind no tin esei, dus e tin ku kòrd'é, e tin ku purba di hasi lokual ku ta visual, non visual den braille pa su mes i kòrda e informashon. Dus ta dos kosnan huntu, e tin ku kòrda e lès, pasobra ora ku si den un lès ta ta tin un aspekto visual ku un biaha a wòrdu ripití, e no lo por sinta bèk den klas i wak, ah, esei ta algu ku lo por kòrd'é bèk di e lès. Dus, nos tin e suerte ku ta bira, pasobra mi ta bisa kuido di wowo ta importante, pasobra ora ku bo pèrdè bo lo sa kiko hopi bo a pèrdè. Pero un por mucha ku a nase blind, e ta bira algu di nan, dus ta algu ku ta manera un don, ta algu èkstra ku nan tin ku pa kòrda, banda di kòrda e informashon, nan tin ku kòrda e lès, nan tin ku kòrda tambe kiko e splikashon tabata ta, tur den un den nan nan selebro. Esei ta hasi ku nan tin mas, ta guanta mas informashon. Dus braille ta yuda pa eigenlijk engrandesé e informashon ku no ta keda solamente auditivo, pero ta keda tambe voelbaar. E ta e ta algu ku nan por tin siguransa di dje.